Ha piv zo e pellgomz dimp ya? Ah ma telefon mobil. Ah, pelec'h kavin an telefon? Petra an dra-mañ ya? Va Doue. Va Doue. Pilule contraceptive. Hop. Viagra. An dra-mañ zo da louilh. Préservatif, hop là, da louilh. Ha galoù par marc'had eo, setu. Oh, va j'appelle. Oh. Pelec'h emañ an telefon? Tribidie 'meus ket digaset anezhañ, eo. Aze eo an maman. Ha bremañ 'rankan gwelet piv zo e telefoniñ din ya. Ah, mab eo! Paul! Ya? Piv eo? Mamm eo, amañ. Ah, pelec'h emaout? Pelec'h emaout? Oh, en Itali on aet er vakañsoù. En Itali? Ben ya! Ha petra 'meus graet? Oh, ni 'neus drebet pad, pad a sizhun tout. Ben, Plouenan 'pije drebet pad ivez, evel. Oh! Hag e mod all, an amzer neuze penaos eo? An amzer, oh, kornajoù glav zo. Oh, kemer div gordenn din ya. Surtout lavaret a goañv vezo, vezo, vezo kalet. Ah ya. Hag e mod all neuze ar chomaj, penaos emañ ar chomaj ganeoc'h? Oh, ar chomaj, ar chomaj, amañ 'eus ket kalz chomaj e Italia. Oh, e Breizh eus ket ivez, ar c'hoazh 'va, ar Parizian deuet da welet ac'hanon hag n'aveze tamm brezhoneg ebet. Hag e lavare din, ici en Bretagne il y a beaucoup de chômage. Hein. Ah bon, pourquoi tu me dis ça? Ben j'étais au marché à Saint-Paul l'autre jour, Et puis, je pensais voir, oh ouais, il y a des chômeurs de courte durée. Oh, perak, ha, chom amañ, chom aze, chom sioul. Kea da chom, chom a ra. Ah, ya. Et puis il y avait aussi même des, des, de longue durée. Ah bon? Ah, penaos pegen aze, Comment tu as su ça, man? Eh ben, il disait, chom 'ta da zebriñ da lein ganeomp, chom da halañ vioc'h 'ta. Hag et le plus qu'il y avait, c'était chom da evañ banne 'ta. Ah ya va. Ah ben mon vieux, hag e mod all neuze, oh, mod all, e mod all, eh ben, On mead bord ar mor da rouzañ. Ah bon? Ya, da rouzañ, ya. Mais ma Marie 'noa prenet ar bragez bihan din. Oh, mais mamm, hein, tout an ostilhoù eus e-barzh, hein. Hag ar Marie 'noa prenet al las da, da lakaat an traoñ ha div las da lakaat diàr Nemet en doa kemeret al lizher ganit da geleiñ e beadra. Ya, hag e mod all, setu omp rouz an daou. Me a oa rouz penn-da-benn, ha Marie a oa rouz e dreid ha rouz e benn. Ah bon, ya, hag, hag Marie 'neus prenet en Itali ar pakañ bonbonioù Didier, peogwir e lavare e oa oh, 'meus ket gwelet mamm-gaer ken jentil evit va hini. Ah nann, ne belec'h ebet. Ah non, ah non, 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 setu, 'neus prenet ar pakañ bonbonioù dit. Oui, me gav din eus pevar bonbon e-barzh. Ya, ben neuze krell me ho ket a voerigell. Nann sur, ah, ah nann. Hag, ya, hag e mod all ivez quoi, ben Marie lavare din, lavare dit quoi, hein. Eo Marie o lavare, lavare dit quoi, ben, ben voilà, bremañ e c'hamping en eus, eh ben, e vezo ranket ober un piscine, ur piscine d'eau chaude. Dour zomm peogwir an touristed en deus c'hoant en em benniñ d'ar mintin. Petra? Un piscine dour chod? Va Doue, me 'ra gant a-gostolorenn gwaniñ d'ar mintin hag ober va gafe ha da lein va zoubenn ha dic'h noz va zoubenn hag em gwaniñ c'hoazh hag ar re a ranko kaout un piscine c'hoazh ivez. Ah, ya, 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 met ar pezh a zo, Ar pezh a zo, ar bank ne deu ket da heul. Perak? A-raok e teue da heul? Ma n'eo ket, ne respont ket. Ah ben matre an telefon zo en panne. Ah, n'eo ket, n'eo ket, ne ro ket arc'hant deomp da baeañ d'ober ar piscine. Ah bon, ah bon. Setu Marie lavaret din, lavaret dit quoi. Ben matrehe piv 'oar, matrehe 'pije n'ouzoc'h james hein. Euh, kredabl, met Marie eo lavaret din, lavaret dit hein. Euh, ha matrehe 'peus euh, euh, arc'hant da brestiñ deomp quoi. Ah ya. Ah ben just oc'h, kouezh mat eo. Just evidon da lavaret da, da, da rostet. Ah va Doue, koulz deomp reiñ tout hon beadra da, d'ar vugale hag emañ-se a c'hellomp bale dizousi war an henchoù. Ah, ya, ben neuze deuit disul, a vezo graet kig ha falz, hag e vezo roet tout ar beadra deoc'h, ha peoc'h, ha ni, ha ni rostet. Ez omp da vale hom daou, hein? Hein, Maggie? Eh ya! Allez, kenavo!